opening ya, narasi suasana pagi di Bikini Bottom. Yang kedua ada ikan tuh yang nggak pernah gerak. Pertandingan berikutnya dimenangkan oleh SpongeBob SquarePants. Yang ketiga ya itu ciri khas Tuan Kret. Halo anak-anak, uang lebih manis daripada madu. Ya. Oh, SpongeBob. Aku tidak bisa mendengarmu. Jawab, SpongeBob. Aku siap, aku akan menemanimu, Patrick. Langsung disambut sama Pak Jumali. Satu-satunya tempat yang aku tidak sukai adalah tempat di mana ada SpongeBob dan Patrick.